Mba'éichapa peneko'ẽ mitãnguéra mbo'ehao María Auxiliadora pegua octavo grado. Ñandejára ha Tupãsy rérape ñamoñepyrũ ñane rembiapo. Kóa ko árape ñane rembiapo ha'e hína ka'i rembiasakue, lo que ha hecho el mono. Katupyryrã, la capacidad, omohenda hekopete pe sintagma ohaihápe umi ñe'ẽ. Hepyme'ẽ, indicadores, omohendakuaa hekopete umi sintagma de relación, oikuaava'erã máva araka'épa ha moõ oiko umi ohendúva térã omoñe'ẽnguévo. Oipuru hendápe taikuéra ojapóvo tembiapo, omog̃uahẽ árape tembiapo. Estamos en la página 57 a la página 59. Ka'i rembiasakue. Peteĩ jey ka'i osẽ tembi'u reka. Oikokuévo ka'aguýre ojuhu karajápe ha oporandu ichupe, Mba'éiko rejapo reína tykéra, tyke'ýra? Ha péina aguapy apurahéi aína he'i karaja. Ha ndéiko mba'e rejapo reikóni ombojoapy. Aheka hikóni tembi'umi ambotavy hag̃ua vare'ápe, ombohovái ka'i. Iporã upéva che ryvy. Ág̃a rejuhúrõ kena ejumi ko'árupi japurahéi he'i chupe karaja. Mba'erãiko tykéra he'i ojerévo ka'i, nde niko repurahéi porã voi ne año. Tovéntena che taguapy takaru ha repuraheipávo tapu'ãta jepopete. Ág̃a katu ñaĩ hína tembiapo 58-pe mba'épa ñande jajapóta ã ñe'ẽnguéra ñande jahekáta ñe'ẽryrúpe. Upéi jaikuaapa rire mba'épa jajapóta, jajapóta mba'épa he'ise ã ñe'ẽ, jajapóta peteĩ párrafo, peteĩ haipyvo ha jaipurupaitéta ã ñe'ẽnguéra.